Anom e. Kya, kya. Thank you. Ahoi. Nom na. One time what, sir? Thank you. Kai man thei. Ma kuam. Chibai kan bol ve ka kipah na, na vet chai. Hello, ka nam mite ho, nabonchauvin, nikho pha. Huili Film Company in phat sot tah kana boipiu Chonlambei film chu, jan lha chun B Vengnom Committee Hall a chun thupi tah in akibol doh thei tan, mi jong atam mama jengin, Kuki Society sunga film kibol ho jong hi hoitah a i kisupport to jing diu, nangho jal a hitia film crew ho hin actor actress ho jong le, hitia chu kitosot jing ahin, media khat jong hi nam natong khat tia hung lah thei ahin, ajeh chu isei ngam lou khat jong kibol doh thei ahin, chutobang ahi jeh chun ana kisupport to jing u hitin, maban a jong hitobang bang thil ho jong hung kibol jom jing ding ahin, hijeh chun mipi ho nangho support kangaicha e. Kei kahi le Seiboi Kuki kahin. Jan hi program chu kipa um in na, itam uvin. Hitia hi i kisupport jing uva ahile, i nam sung u hi film lang hihen lang ipi lang hile khangtou ding ahin na. Chutobang hi nam a dinga teamwork ahin. Keiho jong hapan a kahung pan diu, maban a jong hapan a kahung pan diu, script jong hajen a hung an diu lamkai hon, aban le a crew member ho hapan a kahung pan diu. Chuti le alolhin sah ding hi mipi ho ahin na. Chujeh a hi jan hi jong chu kakipah in. Chule kasei nom khat chu, jan hi kasei man lou ahitan na, kipa thu kasei man lou ahin, hiche hi nei ngaidam uvin lang. Elbai, Elbai tahtah jong, chule ache thei lou, ana ana hung lhung, akeng na ho jing jong ngailut tah in, Tony Sangboi ngailutna le Huili Chonlambei film ngailutna in hung kalsong uvin, nachung uvin atum beh in kipa thu kasei e. Chule aban teng le jong hitia hi i kisupport jing diu ti chu keima Seiboi Kuki in kahin temna ahiuve, kakipah e. Tuni nikho hi Chonlambei success meet jong kabol nahipouvin, Chonlambei film premiere show, first day premiere show kichai ta lhon a kipa thu kahin phon got joh ahin, mipi ho chunga phat sotpi tah ti taute, tukum tarik 5 January a chu kana kipan u ahin, script writing vang hi ningkum July August langa kipan ahin. Ka story mong mong kahung kipat dan ahin sei le vang, nei lungset diu ahin. Gollhang Romeo hi tahsa dol a khangdong ahi nalaiyin, auto tol ahin. Seiboi ahile medical lang pang ahin, Bangalore gam a um ahin. Hitichun ka in a hung ji hon in, ka story ho lungset um in, lhaset jong um in. Mei kana oikhom jiuvin, film kana gon lai ahin. Nangni hin hoidou a nei support hon louva ahile, apat na pat achai chan imacha kahi lou ding ahin, kana ti ahi. Tichun sum le pai ha hol in kahin hol hon in, kahin neipi toh, bat le tham ahilou le sopi u le nao koma katao uvin. Tichun Chonlambei chu ahung kipan tan ahi. Chonlambei journey hi nikhat kahin sei diu ahin, ka vaikon doh dan ho, genthei hahsa tah a action scene kakap dan ho, hoilai lai location kana che dan ho chu namu diu ahin. Anaote ni ahapan mama jengin mi banga camera kiface pi kha jong hi hon pon. Chule a role hon jong atam pon. Ahivanga chu phun lou hela hitia chu, ningkum November ho a pat a kana tou khom jiu, mei kana oi khom jiu a tap konga. Tia chu kahung kipan u ahin, tuni chan hin amani hin ka in a eiumpi jing hon nalaiyin, phat ong nei hon set le kipa um in. Tia chu keiman idea chu kahin podoh hijongle amaho hin eisot lou le imacha kana hilou ding ahin, kachang kahipoi ti chu kahin phongdoh in, mabana jong hi akho akho a show kahin bol diu ahin, hoilai lai a kahin kap diu ham, Singngat area ham, Tuila lang ham, ahilouleh Kangpokpi Moreh lam ham a hi line lah ding katiu ahin, kalal behseh jeng uvin jan hi jingkah a pat pan kalah u le tua chu kakitah tho pan u ahin. Tuni nute nikho mang ho jong man nom uvin lang. Kei vang chu kanu kapa lim jeng jong kakoi nom ji pon, ajeh chu leiset a hi nu neilou ha tam behseh jeng in na. Status Facebook ho a pah lah lah a nute lim koi ho jong ka oimo pon, mihem hina jal ahin. Kei jong kanu adam nalaiyin hijongle Nute nikho ahi jeh in, mi jouse hin nu anei, ahivanga nu neilou um ahitai ti chu kahin phongdoh in, anu neilou ho dingin ahahsa jeh in na. Henge ipi hijongle nute nikho chan chu kahi kit in tin, keiho film chungchang chu kipa thu kahin sei got ahin. Jan hi chu pung 2 a kana kipat u ahin, pung 2 a kakisam, iti sei dam, ka fel jou mo mama jeng uvin, jingkah pung 6 a pat ka um vang u chun. 1:30 PM a in kaga che, kaga kisil kang. Oiten in ngah lel mama jeng tauvin na, phat kanei lou dan dan na chu val melse leu jengin. Hitia chu natoh kakihop mo uva, mi hoi diuva welcome ding katiu jong chu ka fel jou kit pouvin, iti sei dam, mi katam lheh vang uva chu chapang ngen kihi jeh chun. Ipi ti mi welcome a, ipi ti hall a pansat ding ham ti jong chu naote ho jeng jong hin nahe pouvin. Kagim dan dan chu. Koi koi ham gari neo chu kakiman a. Kaloinu kapu a in lama, Phailen lama kaga lhai a. Pan a B Vengnom kadel kit u ahin na. Hitia chu pan kalah jeng vang vang chu. Ka fel, kakisa jou pouvin. Chule Kuki actor phabep khat jong ahung uvin. Tulai tah ga het thei Sir Michael Limseiloi ahung uvin. Chule Sir Albert Misao, Paudre, Asei, Somai, tengle Sir Remax Haoneo. Mi tamtah Kufida actor ho ahung uvin, kalung among lheh jeng uvin, hitabanga naloipau neiga support nau chu asangin. Mabana hung hi koi kahin man diu ham, keiho loi ha makers kahiuvin. Eimi actor ho hi, hoi diuva kahung kitosot jing diu ahin. Ipi bol jongle vang masapen a mipite hon, keiho hiti kahiuvin, ni thum ni li chu ticket kapo uva, aveng aveng a kachot jeng u jongle. Khankho helou, atam lheh jengin, thengpen a gasei dingin. Ei, naoloi film adu dai tiu aumin hijongle, atamjo vang chu tuchung chu kaga seinom chu khankho he aum tai, masang ngainan na. Naote ho, ida kalah da da ham nangho film bol ahile tia. Dangka 500, 1000, 200 a gachoi jong aumin. Chule boi kahung theilou ding ahi, ticket lah dangka te hijat kilah in ti jong aumin. Mo jouse chunga jong kipa thu kahin sei uvin. Mabana hi film langpang hi thengpen a kasei hi film langpang a ham mo ipoh tahtah dinga le kipe jou angaijin, damthei angaijin, lhohhat angaijin, khamthei a kikangse angaijin, mipite ho jouse. Nacha nanaote ho, eimi film thonom um jongle welcome kahin bol diu ahin, keiho hin, Huilhi Film Production te hin. Tu dinmun a vang imacha camera khat jong kanei jou pouve. Hijongle hichu camera ijakai ho kahin lamdoh na diuva chun asatah pan kahin lah diu ahin. Akho kho charity show hung kibol le. Kipah tah in navetpeh diu nanei u it lou hila ti chu kahin phondoh ahi. Ipi nasei nom am mo, sir? Seinom chu hitile atam mama jengin na. Ajeh chu eiho igimnau ho hi, mi hin ipi ham, jan khat kah a pung 3 sunga amin avet chai jeng ahin. Eiho hi ani ni a hita hi genthei hahsa tah a hung kithoh hin, refreshment ti ho jong hi, hita chu neh thei tham khat po kichoi ta, nilhum kei kei kium a, nilhah lang le jingkal bu ham khat kineh. Hiti tabang a kikimangcha hin, genthei tah a kikimangcha hin, chujongle midang jat dang ho chu ivet na hile min film industry jong anei ahin, min film khat ahin bol chai a, ipi ham committee hall min anei cheh ahin, ahiloule film kapna ding ho min anei cheh ahin, itiem khat na, mi chun film khat abol chai a, film aga kap ma hile min ajan anam ahin, chule midang hijongle akithopi a, hita chu min film khat seh seh a jong hi min asuhmang sanga tamjo kimu a, actor, actress ho jong hi, hita chu min akimanchahna kham henlang ahiloule anei val hijongle hita chu min amu jing thei, eiho a hi film tho ho jong hi iti sei ding ham, director ho jong asuhmang jat sanga themkhat tamjo amu le hintin, hita chu midang banga kibang lou hin chu, hijeh chun eiho jong kisupport u hitin, keiho kiu kahi pouvin, muntin gamtin a, hita hi film bol khat le ni jong ahiloule mi tamtah jong hung um maithei ahin. Hijongle i umna cheh uva Kuki film industry hi ana support cheh u hite ti chu keiho Huilhi company hon jong kahin hetsah u ahi. Pang panga tou, u Tian in jong asei tan na. Chule, akho kho a hi show hung kibol ding ahin. Hiche hi kahung hung nauva hi lungset tah a mipite, akho mipite ho, chule avel a mi hon nei support cheh diuvin kahung tauve. Ajeh chu hiche film tho kiti jong hi tulai a lamkai lang ati le Pu Tony ahi, chule George Angam ho ahin na. Alui cheng cheng aum talou pau ni ho hi ivet na hile support dinga lom hi, ajeh chu Kanam a ding, kagam a ding atia, atu tuntun uva, genthei athoh uva, seisetna jong, seiphatna jong atu u hin na. Alha lha a lungthim le tha hung ahin suhlut uva. Chule, keiho hi atosot meimei kahiuvin na. Amaho hin lungthim le tha ahin sen uva, keiho hin adang ho hin kisupport meimei hin na. Hijeh a hi, keihon ichan ham kabol vang uva hi, mipi support na kachan lou uva hile, achaina le zero kisuh thotho ding hin na. Hijeh a hi, abanban jong project kinei hijeh in, nam a ding jong ahitan na. Thil kibol jouse hi, hijeh a chu, keihon nam a dinga kati uva kapan tuntun tabang uva mipi jong nam a ding ahi thil kibol jouse hi. Ti hi neihetpi uvin tia kahung tao hi, kakipah e. Chonlam Bei film chu mipin avet dan a chu itobang nam ti chu nahet diu ahin, janlhah hung ho chu mihem jong atham thouvin ajeh chu a film jong asauvin ahivanga chu kei lunggel a chu min a boring in mi achi gam kadei ham kati ahi. Nangni lunggel a chu mipin vet nom thou na a. Ave nom e, jan hi chu kipa um a um hena, mipi hon film angailut dan hi. Pu M Pauneo thusei hile. Sei tang kin tu pe. Pu M Pauneo thusei hile, ama geldoh jeng ni, ikhangtou mong mong tave ti jong kahin phondoh e. Amani hi gatekeeper a ding hon ahin, kei chu la hitia chu mi welcome a matha kahin. Nang mu dan a la itobang nam film bol chu? Kei gel dan a vang hi. Henge, mi jat dang ho bangin mi avum avum in na, mi chu um jou hijongle. Eiho, ipi ham committee hall a dinga chu mi chu atam ti deh jing. Ajeh chu, ipi ham film jong kikap nailou hin na, ahivanga mi hung kitol sou sou jing in na. Ticket chu mi khat na ding chun 200 akibol in, mi thum a ding chun 500 akibol in, VIP ticket, koi tabang angailu mong mong ahilou va hile. Keiman tamtah nape jou hijongle hiche VIP ticket hi ngailut jal nalahpeh vinge ti jong chu mi tamtah aum in na. Chujongle aneilou hon jong hiti chun, ol a kanga pe ding jong ticket jong akilah uvin chujongle, 200 pehna dinga 300 400 pe jong um in na. Hiti chun igel khel lampi chun, hiti chun mipi ho jong chun ei support uvin chujongle, a film jong hi kikap pan nailou ahin. Mi chomphat chomcha khat bou kium nalai a mi hung full pei jeng ahin na. Chu hi gel a hile vang chu, min, mi ngailut kichang e, mi support kichang e ti chu keiman kahin seinom e. Okay, next show ding hi announce kahin bol jing diu ahi ti chu kahin hetsah uve. Chonlam Bei hi hoilai a iti la kishow kit ding ham, hoilai a mipin ivet khom kit diu ham ti chu na. Kipa uve. Kipa uve. Kipa uve. Kipa uve. Bye bye. Nuten nikho man nom uvo. Nuten nikho man nop cheh ute, sopite ho nabonchauvin. Ahivang kipa nikho vang hi behseh lou chu. Kipa nikho kei a ding di.